Zalui langah Gencial, Zalui Gencial langah sitciang khat i a, tua pansa ang kahto kia un Gamngai, Tualmu, Mawngkel langah ang pei in, Gelzang i a, Mawngkel langah ang pei, Lomzang lang, tua langah ang suah ding sitciang khat. Tua ciang Mualkawi langah sitciang khat, sitciang thum i a. Tua mi hi in. PDF Zoland te na ngai vo. Hih Suangzang padal i sihna vai pen ko i sat lup hi kei, amah sikhum nei, sikhang nei a, a si hi, amah natna tawh si hi ci. Nei ve ua maw? Na mat un dalan a na mat uh ai ve. A si zong pen no i sat lup mai ve. A khe khawng zong a kitan. A pumpi tungah zong liamna mah hih zah taka tam. Maw? Dalan hi na ka sat lup uh hi ci lel ve ua. Amah damlohna khawng tawh a si hi ci bang. Sikhang nei in, sikhum nei in, tua sihpih hi ci bang. PDF Zoland te maw, thuman galdo a kici na hi uh leh, a bang hanga tua na mi sihsak, na pa na mi sih pa uh thuman a thu gen lo na hi uh hiam? Maw, sikhum zunkhum peuhmah tawh a khut a keng, a khut a khe kitan lo dih hi. Liam lo dih hi. Na velh lup khak mah uh ai lam tak pen kithei hi. Na thah lup uh ai lam uh zong kithei hi. Maw, thuman galdo na hi uh leh thuman in gen un. Dawi zong kau zong kithum thei a, no kithum thei lo dih na hi uh leh dawi mangsa pang pa sang zong in a lo zaw na hi uh hi. KH Lian YouTube channel pan nang muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni May kha 16 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni la, nunung lamah video tuamtuamte zong ngaihsukna nei ni. A masa in ah Chin State sung thuthang masa i gen nop ahih leh pen tu laitakin ah CDF Hakha thautawi sung pen buaina khat hong piang hi. Tu laitakin ah Falam naihuai kido kikapna nasia mahmah hi mah leh CDF Hakha sung pen amau, hih a thuithui duan ci mu cin ah GS le CDF Hakha makai president, vice president a sem ngei CDF Hakha sungah panmun nasia takin ah a makai ngei mete, galvai lamah zong makai a sem ngei Salai Sang Ling pen GS in ah hong kaplum hi ci-in ah hong thangkhia hi. CNF, CNA te khutnuai a nasem CDF Hakha thautawi, CDF Hakha galkap bu, galkap mangpipa a sem ngei ahi Salai Sang Ling pen May kha 15 ni in ah CDF Hakha te sakhan sungah kikaplum in ah hong nusia ahihna kitheikhia ahi hi. Hih ama i sihna tawh kisai in ah CDF Hakha GS Salai Za Cung Lian tawh pen kitelkhialhna omna hangin ah buaina a piang ahihna hong kitheikhia ahi hi. Hih amau buaina tawh kisai in ah tuni tan ciang pen kician lian in ah kithei lo hi mah leh pawlkhatte genna pen sakhan vai tawh kisai, mite sakhan tuah ding vai tawh kisai in ah pen amau makai teng sung pen kimuhkhialhna om in ah a diakdiak in ah hih GS le Salai Sang Ling kikal pen nasia takin ah kinialna om hi tuak hi. Hih bangin ah kinialna om khit tak ciangin ah Salai Sang Ling pen tawlnga dingin ah a paina panin ah GS Salai Za Cung Lian in ah a kaplum ahihna kitheikhia ahi hi. Hih Salai Sang Ling pen thautawi kipat ci lam ukna buluh 2021 kum panin ah hih CDF Hakha makai in ah a om khat hi bek tham lo in ah CDGC om lai in ah tua mun ah zong kician tak in ah a mapang mahmah khat zong ahi hi. Tua hi in ah hih amau CDF Hakha sung hih bangin ah buaina hong omna hangin ah pen mailam ah bangci ciangin ah amau sung zong hong om to ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat hi in ah thautawi khat le khat, group khat le group khat kikap cih zong bel pharawm lai in ah ei sung tangial pen hih bangin ah kikaplupna om zah dong dingin ah kitelkhialhna a om pen a buaihuai mahmah thu khat ahi hi. Hih tawh kisai bel amau tuni tan ciang CDF Hakha te lam panin ah laisuahna bangmah hong nei nai kei in ah zing a thai ah bang thu le la hong om to ding hiam cih zong hong lunglut huai to ding thu khat hong suak in cin maw. Tua ciangin ah CNO CNDF Falam thautawite in ah nasia takin ah a training a zawh pawi hong bawlkhia uh hi. Hih tawh kisai in ah bangci bangin ah laisuahna hong neikhia uh hiam cih leh 2026 sung a nih veina training zawh pawi pen May kha 15 ni zingsang lam in ah CNO CNDF in ah mun khat ah maw gualzawhna hoih takin ah kinei thei hi ci-in ah hong pulak khia uh hi. Hih training zawh pawi ah pen CNO CNDF galkap bu nihna pa DS makaihna tawh tentan zawh pawi zong nuam takin ah a kizo thei hi in ah 2026 a nih veina hih training zawh pawi ah pen Chin State le Chin minam sungah mipite adingin ah galmai-ah nasepna vaipuak neisuak dingin ah CNO CNDF tazin khat sungah pen tua training zote in ah vaipuak lasuak ding uh hi ci hi. Tua bek tham lo in ah kido kikapna sungah a kisam ding thaupi, drone, sniper a kipan in ah galvan tuamtuamte pen amau i phualpi ah zong behlapna kinei to thei pah hi ci-in ah laisuahna hong neikhia uh hi. Tulaitakin ah Chin State sungah CNO CNDF Falam thautawite ukna huam pen galkapte in ah a luh laitak, a ngah laitak zong hi in ah cikni bang hun ciangin ah hong kap kik ding uh hiam cih pen a kithei lo ahi hi. Tulaitakin ah galkapte ukna sungah zong hoihtakin ah amau nasepna a neih laitak uh hi in ah Muanthante a kipan in ah biakna makai tuamtuamte in ah mipi a ciah kekte pen hoihtakin ah nawngkaisak het lo ding thautawite in ah bangmah cih lo dingin ah a pulak khin zong om ahi hi. Tulaitak bangin ah ahih leh pen Falam myo sung hoihtakin ah teng kik theih nadingin ah Falam biaknate lam panin ah ngetna khat hong nei uh hi. Bangci bangin ah pulakna hong neikhia uh hiam cih leh, Falam pawlpi ci ziau in ah maw, leitung bup a om Falam tate in ah pen Falam khuapi ah om kik theih nading le hoihtakin ah ten kik theih nading mipite in ah huhna kong ngen uh hi ci hi. Falam myo sung security vai ah pen kician in ah om thei nai lo, daihna om khin thei nai lo ahih manin ah mipi a 6,000 valte pen tuma kum 2 lai a kipan in ah Kawlpi lam hi ta leh mun tuamtuam ah pen a kitai mang, galtai in ah ki-om mang ahi hi. Tu-in ah Falam myo pen a kiteng thei ding dinmun ah om ta ahih manin ah a ciah kik nuam peuhmah mipite in ah ciah nading lamsap tuamtuamte hi ta leh a kimnai a khua 30te in ah sum le pai tampi tak kisam ahih manin ah Falamte in ah huhna, gamsung gampua a om a nei zaw deuhte in ah huhna a piak nadingin ah ngetna hong nei uh ahi hi. Hih amau i suahsakna sungah tulaitakin ah a kisam penpen ahih leh mawtaw nih hi in ah, tua khit tak ciangin ah sum tangin ah teng 1500 cih a kipan antang ip 500 cihte mate, a tuamtuamte kisam mahmah hi ci-in ah hong genkhia uh hi. Falam pawlpite in ah leitung bup a om Falam tate in ah hih a pulak tate uh a huh nading, a panpih nading ngetna hong nei uh ahi hi. Tua hi in ah tulaitakin ah Falam sung zong pen amau a thautawite pen nih le thum pha cih bang om sam leh manin ah kimuhkhialhna bel tampi tak khangkhol kei ahi zongin ah, hih dan i et tak ciangin ah Falamte zong galkapte ukna nuai ahih zenzen uh hangin ah pen hih banga galtai thapaih ding pen amau zong kizo lo cih pen kimu thei. Tua ahih manin ah galkapte in ah Falam hong ngah tak ciangin ah ciah kik ding cih pen amau i lungtang ah om ahih manin ah beisa hun pek panin ah biakna makai hi ta leh amau Falam pawlpi tuamtuamte in ah ciah ding ci-in ah nasia takin ah hong hanciam uh ahi hi. Tua hi in ah tulaitak pen Kawlgam galvai huih nunzia i et tak ciangin ah revolution nasepna pen kigualzo taktak ding cih pen 50% bek kei bang kiciansa ta ing maw. Zawh loh ding lamah pen lek zaw pian ta hi. Bang hiam cih leh Chin State sung na leng dong pen a kikhahsuak kik gai ding dinmun ah zong tun laitak zong ci leng zong kikhial lo ding hi. Tua lo Zakhaite ci leng lah amau a kimnai huai teng a dopih bek hi in ah, tua lo amau i gam sung a deih bek uh hi, amau i gam sung kap zo in hi mah leh zong pen hong khawl lel ding maw. Tua bek tham lo in ah Sittwe khawng, amau i khuapi khawng hong lak zawh mah in ah galkap tawh kiho theihna om leh zong pen hong khawl lai ding uh hi. Tua ahih manin ah thautawi thahat tuamtuam a tam sam uh hangin ah amau i mun le mual ciang bek a deih hi in ah, a Kawlgam bup buai mang ding cih zah dong pen ngaihsutna a nei kuamah kiom lo ahih manin ah Kawlgam bup revolution nasepna a kizawh siang ding peuhmah pen lamet a tawm mahmah ahi ta ahi hi. Tua ciangin ah Khalkha naihuai mah a tung SAC galkapte pen amau Cuncung khua tung laitak hi in ah, hih Cuncung khua cih pen Khalkha myone sungah om ta hi in ah, Khalkha khuapi panin ah tai 10 kim bek a kigamlatna om khua khat zong ahi hi. Tua munah tung khin galkapte pen Khalkha khuapi a a kiphualsat galkap, galvai tawh kisai makai tuamtuamte hi ta leh ulian galkapte pen Khalkha lam panin ah a dawn dingin ah a paina uh panin ah lamkal pan nasia takin ah CNA te in ah nembus uh ahih manin ah a ulian teng pen nasia takin ah liamna ngah in ah a mun a mual ah pen mi li zong si pah uh hi ci hi. Chin State Khalkha khuapi Khalaya 266 a om ahi galvai a makaipi pa tuanna pen CNA te in ah maw, Khalkha lamgukna Lamka panin ah May kha 14 ni ah nasia takin ah a kap uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah CNA tawh a kinai a kimeltheih khat in a genna ahih leh pen Falam panin ah Khalkha lamah galmai nawt in ah hong pai SAC te pen Khalkha myo a om Taisawm tawh kigamlatna Cuncung khua a tungta ahi hi. Hih Cuncung khua a tungta galkapte pen Khalkha lam panin ah Khalkha kiphualsat SAC galmai makaipa in ah pen amah ngiat makai in ah a dawn ding in ah a paina uh panin ah Khalkha lamgukna Lamka panin ah CNA te in ah nasia takin ah a kap uh ahi hi ci hi. Hih a kapna hangin ah galkap li a mun a mual a si pai in ah Khalkha galvai a makaipa le ulian thum pen a mun a mual ah nasia takin ah liamna a ngah pah ahi hi. Hih bangin ah liamna a ngah galkap makaite pen a kibawl dingin ah May kha 15 ni in ah Sagaing Kawlpi ah pen vanleng tawh lakna kinei ta hi ci-in ah Khalkha omte genna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Tua hi in ah hih bangin ah Khalkha galkap mangte, galkap makaite a kikapna, a ki-ambush na hangin ah Cuncung khua a tungsa galkapte in ah pen May kha 14 ni nitak lamin ah pen nasia takin ah Cuncung khua inn halna in ah inn sagihte zong kangtum pah ahihnate zong kitheikhia hi. Tua hi in ah galkap phualpi khat peuhpeuh ah pen biuha mu ci-in ah hih galvai tawh kisai in ah a makai ngiat hih dan a do ding, hih dan a na sem ding ci-in ah a gelte pen a thupi mahmah hi. Tua ahihna dungzui in ah CNA te in ah a vekvua a si gam dingin ah a ambush uh hi mah leh amau i kapnop taktakte pen si lian nai lo hong suak maw. Tua hi in ah hih bangin ah ambush cih pen a mawkmawk ambush na tawh kibang lo. Khalkha khuapi galkapte a dingin ah a makaipi teng suak mawk ahih manin ah hih bang nasepna pen a thupi mahmah nasepna khat zong ahi hi. Tua ciangin ah hih Khalkha khuapi pen SAC te a lut zo ding dinmun a om ta ahihna dungzui in ah Chinland Information te lam panin ah hih pen CC te kiciat lohna, CNA te i kiciat lohna hi ci-in ah gensiatna pen hong om hi. Tua Falam panin ah galmai hong nawt phei SAC te pen damdam in ah hong lut zo semsem zen ah tu in ah Khalkha hong tung ding ta, Cuncung khua hong tung ta ahih manin ah CC le CNA te i galvai nasepnate a kiciat lohna uh hang le tu laitakin ah revolution a thautawite i thahatnate pen kiam mahmah cihte pen zong kimu thei ding hi ci-in ah hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah SAC te in ah Khalkha le Falam lampi pen nuam takin ah lut phei thei, nasepna nei zo cih peuhmah pen hih mun le mual a uk CNA CC te i nasepna kiciat lohna cih pen hong kimu thei hi. Tua hi in ah tu laitakin ah hih bangin ah galkapte nuam takin ah a pai theihna hangin ah revolution nasepna tampi tak zong nawngkai bek tham loh thanem tuam ding a, mipite i nasepna, mipite i security bitnate zong tampi tak pen kiam tuam le lauhuai tuam mahmah ding ahihna Chinland Information te in ah hong genkhia maw. Ei i mun le mual i dal zawh kei leh ei i kiciat lohna cih hi pah in ah tu laitakin ah bang pen hih galkapte a tul a sim bang Falam lam panin ah galmai nawt cih hi sam lo ahih manin ah CNA te in ah nasia takin ah dal nuam hen la, nasia tak mah in ah a vik nuam hi leh pen a vik zo lo lel ding hi maw. Tua hi in ah a beisa hi in ah Kawlpi panin ah mawtaw za kim bang tawh nasia takin ah galkapte a pai lai bangin ah pen lamkal ah a mawtaw in ah puak khamsak mang ahi zongin ah tampi tak mate tengka na leng dongin ah pen a vik mang uh ahi hi. Ahi zong tua hun lai in ah pen CDGC ci-in ah Chin State bup pen CDGC ah a kipawl laitak uh hi in ah tua mun a thahatte zong pen hih Sostan lamte, mate Mindat lamte, Matupi lamte, tuate i thahatna hi ci-in ah a beisa hun in ah zong hong kigen hi. Tua kigenna pen hong man mahmah maw. Tuate hong pha nawn lo a CNA te makaihna hong hih tak ciangin ah mi 500 zong ahi lo, 200 300 ciang na leng dong pen hong nang zo nawn lo ta uh ahih manin ah CNA CC zong deihzah in ah hat nawn lo cih pen zaza hong kimu thei ta ahi hi. Tua ciangin ah Falam myo a uk galkap SAC te in ah pen mipite pai kik theih nading, mate galtaite ciah kik theih nading cih lametna le Falam myo sunga zum tuamtuamte pen tu kha sung, tu kha bei in ah hon zawh nadingin ah gelna nasia tak un ah a nei uh ahi hi. Tua hangin ah social media sungah sangte zum tuamtuamte a kipan in ah lampite siansuahna a neihnate uh social media tungah hong post in maw, a mante hong lakkhia in ah May kha 15 ni bangin ah pen SAC galkapte in ah lamkim lampam a hahnate uh zong social media zong hong khahkhia kik uh ahi hi. Siansuahna hong neihna uh tawh kisai in ah hih leh pen Falam uh lamzikpi le Balai veng sung lamkim lampamte pen ninte deihtakin ah a hahsiangnate uh social media tungah hong khahkhia ahi uh hi. Falam uh pen hih bangin a siansuahna a neihneih sam uh hangin ah pen inn sia lo sia pen tam cihtakin a tam in ah, a kilamkik zo pak het lo ding, innte zong tampi tak a kisia ahi hi. A hau zaw deuhte in ah zong pen tua dinmun tawh pen lam zo pak het lo ding maw. A kibel thei ciangciangte in ah pen a belh vua le bek hi in ah, zum pen zong a hon nop uh hangin ah, a tamzaw pen a kisia mangaih mah in ah, bangzah takin a siansuahna a neih zenzen uh hangin ah, a bit siset a a lamkik ding uh pen hong paih pak het lo ding hi. A thu bek mah hi in ah, hong ding a cih sam uh hangin ah, zumvai tawh nasem ding pen tawm mahmah lai ding ahi hi. Ahi zongin den a i gen sa mah bangin ah, Falam panin ah galtai khiate pen Falam bel kik nuam mahmah ta uh ahih manin ah, a langval, a lang bangin ah pen bel nuam ta cih kimu thei maw. Ahi zong a dang pawlkhatte bel amau i bangci dia galvai pen bangci ciang tung ding cih zong kithei lo leh, a omna sau pen, a sepna bawlna pen a lem khin zong lah na tam khin ahih manin ah, Falam lah ciakciang kikap ding cih lah a kithei tuan hi lo mawk ahih manin ah, a lang bangin ah zong pen belh ding pen lunggulh zo nai lo kha ding uh hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen tunai hom sungah Zomi sungah hot news mahmah mate, Pu Thang Gan Dal i hong nusiatna tawh kisai in ah beisa hun in ah, a misi luang pen mate, a si luang pen tua bangin ah kihi hi. A liam mate a kha guhte a lawimang hi cih ciangin ah, social media lai tawh hong kiat hi in ah, tu in ah ama i liamna mate mate nasia takin ah a kihihnate pen social media tungah hong thang mahmah hi. Hih tawh kisai in ah media khat in ah bangci bangin hong pulak khia hiam cih leh, Chin State Tedim myo ne huam sungah a gamtang thautawi ahi PDF Zoland hi ta leh PPF Zoland khutnuai a palikte, ci mai ni, ZF Zo khutnuai a palikte in ah May kha 11 ni in ah a mat uh hi in ah, May kha 13 ni tak ciangin ah amau lam pan ah sikhum zunkhum sikhang natna tawh hong nusia hi ci in ah hong lakkhia in ah, a luangte mahmah zong pen a innkuanpihte tungah hong pia kik ta in ah, a pumpi tungah liamma dim ahihnate kitheikhia hi. Kum 70 bang a val ta Pu Thang Khan Dal pen SAC te tungah pen thupuak hi cih tawh, People Police Force Zoland te mate, palikte hi in ah, hih galmai a galkuante hi lo, amau pen phoih ni a pha galkap le palik ci in ah hong kikhen hi in ah, tua a man a a thatte pen palikte hong suak maw. A innkuanpihte khat in a genna pen, May kha 11 ni in ah hong kimatsak hi in ah, amau i, ka pa i nekdet zatuite zong om ahih manin ah a puak dingin ah ka pai uh in ah, a kimuh ding ka nget uh hangin ah pen hong kimusak lo uh hi ci hi. May kha 13 ni tak ciangin ah si ta hi ci in ah hong pholak khia uh hi. Tua ni nitak mah in ah zong pen Suangzang khua ah a luang pen hong puak uh hi. Sikhang zunkhumte tawh si hi ci in ah, amau i genna om hi mah leh a pum tungah pen liamma dim ahihna, a innkuanpihte in ah pen hih bang thu le late pianna hangin ah kizawh ding pen mate haksa sa mahmah uh hi ci hi. Tua hi in ah a gamlapi panin ah zong a ciah ding a innkuanpihte om ahih manin ah, hih innkuanpihte tun masiah peuhmah pen daitansakna kibawl lo ding hi ci in ah zong kitheikhia hi ci in ah, a innkuan naihuaite i genna tungtawn in ah hih bangin ah thu le la hong omkhia ahi hi. Tua hi in ah a beisa in a gen dan mah in ah pen, laisuahna, thu kician in ah suaksak nuam mate, thu kician in ah thuman tawh pai nuam uh ahih leh pen a dalan piakna hih bang hih bang teng hi ci in ah Zolente lam pan hi ta leh, hih palikte lam pan suahsakna kician a neih ding uh thupi mahmah hi. Hih bang suahsakna kician nei lo in ah zuau khemna tawh laisuahna nei cih zong amau lam pan in ah vang kiamhuai mahmah sam hi maw. Pu Thang Khan Dal pen galkapte tungah hih bangin ah khangnote sih theih nading tua bang tua bang teng tua ni tua kha in ah thu puak hi, hih bang teng thu puak hi, hih bang teng a thupuakna kithei ahih manin ah, thusitna kinei a, thusitna panin ah lamet loh laitakin ah hong nusia a, hi cih bangin ah gelh le zong amau dingin ah tampi tak nuam tuam mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah dalan cih ciang ziau tawh pen, thatlum kha cih mawk pen, khutkhial kha cih mawk pen a innkuanpihte a ding hi ta leh, a khuapih tuipihte a dingin ah pen hehhuai le thangpaihhuai mahmah hi maw. A khangno lua hi le zong phamawh lo, kum 72 kim bang a phata putek i pu gual khat pen hih bangin a bawlsia a thahlum pen a lipkhaphuai mahmah nasepna khat zong ahi hi. Pawlkhatte bangin a pen a thatlum nuam veve le pen a kaplum pah lel le zong hi lel lo hiam cin a zong a gen om maw. Tua bel a i ngaihsut dan tak hi in cin. Tua ciangin a Tonzang galvai lam a paito ding hi lehang pen May kha 15 ni in a Tonzang gamhuam sunga om Lomzang khua pen SAC te in a nih vei nasia takin a bom khiatna ong nei uh hi. Lomzang bom kikhiat vai, sanggam Zote lam panin a a genna uh ahih leh pen May kha 15 ni in a Tonzang kap dingin a ong pai ZRA te pen Gelzang Lomzang kikal ah a Lomzang mual a kicihna pen khangnote in a nasia takin a ambush in a ZRA lam pan a sia liam tam ahih manin Lomzang Zo khua khat ahihna le mipi galkapte om kha thei ding hi cihna tawh SAC te kiangah va ko in a tua pan a bom a khiat ahi hi cih thu kiza hi ci-in a ong genkhia hi. Hih bom khiatna pen khua sungah mun khat le khuakhung lamah mun khat tua ahih manin a Pasian ompihna tawh sia liam om sam lo hi. ZRA te in a Zo khua ahi Phaitu le Lungtak, Salzang zong pen mipi galkapte panpih hi cih tawh SAC te tungah thupuakna a nei khen ta uh zong ahi hi. A beisa in a Nakzang Buangmual dan mah in a zong pen ka bawl ding uh hi ci-in a zong genkhia uh hi ci hi. Tonzang a lakzawh nadingin a Nakzang lam panin a group khat, Vialcian lam pan, tua banah a tung lama kahto Gelzang Lomzang pan group khat cih bangin a lam thum tawh galmai nawt uh hi. Tua hi in a dena i gensa bang bangin a Vialcian lam pan a ci uh hangin a hih Lomzang lama paite pen Vialcian lamah a tuak suk kik lo ong phamawh kha ding ahih manin a Vialcian lam panin a kigawm in a tua mun panin a nasia takin a galmai ong nawt to thei ding uh ahi hi. Tua hi in a hih Vialcian lam pan Lomzang lamate pen a sia liam tam ahih manin a khawl phatuah in a Nakzang lam pante zong lut ngam nai lo uh cih thu zong thuneite in gen hi ci hi. Tua hi in a thuneite in a gen lai-in a pen mipite panpihna hat semsem in a SAC tawh kithuah in a nasepna ZRA te in a nei uh hangin a Tonzang pen bit takin a kikem zo lel ding hi ci-in a gen uh hi ci hi. SAC te lam panin a amau a kisap leh mimal zong behlap lai thei. Thautang cih khawng lah a ki-awlmawh ding hi lo ta ahih manin a bangci bang ciangin a Tonzang pen bang hun tak ciangin a ong lut zo ding uh hiam cih pen a lunglut huai thu khat hi in cin maw. A dal dingte lam panin a kimuang mahmah uh ahih manin a pen thu hoih khat hi. A kimuang lopi khawng hi leh bel hehpih huai kha ding uh maw. Tua in a kimuang takin a mate a kimuang le a kimuang kikap ding hi ta ahih manin a ong muh nop mahmah kha ding uh hi. Tua ciangin a hih Tonzang lak ding vai tawh kisai in a pen pawlkhatte in a Mualkawi lam panin a zong a pai om hi ci-in a a gen om maw. Hih tawh kisai in a bel ZRA te lam panin a tuni tan ciang pen Mualkawi lam panin a kipai het lo hi, kikap namna het lo hi ci-in a zong a gen om hi. Hih thu tawh kisai in a social media khat in a bang ciangin a ong genkhia hiam cih leh Chin State Tonzang myo lak kik zawh nadingin a SAC te le ZRA te kigawm khawm in a galmai mun nih panin a Tonzang myo pen um cih uh in a Mualkawi lam panin a pawlkhat le Tungtuang lam panin a pawlkhat tung khin ta hi ci hi. May kha 15 ni in a Tonzang myo mai lo dang pai galkapte pen Cikha lam pan ZRA min tawh pawlkhat Mualkawi tung ta uh hi ci hi. Tua bek tham lo Tedim panin a ong kahto SAC te pen Tungtuang khuanai tung ta hi ci-in a pulakna nei in a tu-in a Tonzang khuanai pen kido kikapna a om thei ding dinmun a om ta hi. Hih Tonzang lak kik zawh nadingin a SAC te le ZRA te kido kikapna tu laitakin a zong nasia mahmah in a Tonzang kimna uh a khuate pen kikapna pen om laitak zong ahi hi ci-in a ong genkhia hi. Hih bangin a pulakna gen uh hi mah leh gamngai lam Mawngken lam pen tung pan uh ahih manin a Vialcian pen khengto nai lo ci leng zong kikhial lo ding maw. Ahi zongin a beisa hun in a Vialcian lam ah pen huih lak galdona mate drone tawh a lang le lang tuak kidona pen om hi ci ahih manin a galkapte pen phoih nih khen nih in a kikhen in a a tung a nuai panin a pai uh zong hi kha thei ding mate. Amau pen Vialcian ah ong kitun tuah ding maw, Vialcian panin a Tungtuang lam manaw in a a paito thei ding dinmun a om pan ahih manin a Tonzang khuanai bel tung nai lo cih pen kimu thei maw. Tua ciangin a Tedim lak ding vai pen a beisa hun in a ong thang mahmah in a amau kipawlpih tuamtuamte Zolandte i mahameihpih mate kizoppihte pen nasia takin a Tedim lam zuan in a ong pai uh hi mah leh tu-in a ciah kik ta hi ci-in a social media ong kigenkhia hi. Zomite khuapi i neih ahi Tedim DC, Tedim District pen Zomi le Zogam a yette hangin a tuni ciangciang bitna ngah in a suksiat sawm thautawite zong meikhup sa in ah ciah kik ta uh hi. Tedim khuapi la dingin ah Chin State khanglam panin ah hong kahto thautawi kipawlna tuamtuamte pen tu-in ah ciah kik ta uh in ah Tedim khuamite galtai nawn lo dingin ah inn le lo pen kizuan kik thei ta ding ahi hi. Chin Brotherhood CB te in ah Tedim la dingin ah kithawi uh hi mah leh khawl kik uh ahi hi. Chin State khanglam panin ah CB galkap a pai pen mimal pen 200 kim bang pha dingin ah zong gen uh hi. Bang hangin ah khawl kik cih pen kithei lo in ah SAC te galtha hong hat luatna hangin ah a khawl kik uh hi kha ding hi ci hi. Tedim khuasung zong lungmuan huai zaw deuh ta cih thu za ahih manin ah hamsa pipi a galtaite kiciah kik thei ta hi ci-in ah social media tungtawn ah hih bang lai hong kipholak khia hi. Tua hi in ah hih CB te pen ciah kik ta hi cih vai tawh kisai in ah pen Zoland galkap Kim Tawng i genna tungtawn ah kithei khia hi ci-in ah lai pen hong kisuah khia hi in ah. Tua hi in ah Zoland te makaihna tawh Tedim lak ding cih vai pen a beisa hun limlim la pen a upmawh huai khin pha lo hi. I gensa om mah bangin ah Taingen pen la zo lo mawk i hih manin ah Taingen le Sozang kikal pen tom lua mahmah maw. Tom lua i cih tak ciangin ah tai tam het lo ahih manin ah galkapte pen nasia takin ah galmai nawhna hong nei to pah takpi uh ahih manin ah CB hi ta leh khangnote lam panin ah pen a hun a phat in ah dal zo lo in ah tua hangin ah bangci dei a, a khahsuah kha uh hi ci-in ah zong a gen om maw. Pawlkhatte gen tak ciangin ah pen amau Tedim pen a la dingte zong tung khin ta uh ahih manin ah a um cihcih pian ta uh hi in ah tua sungin ah Taingen lam a dalte pen tawm lua in ah a om pen tam het lo hi ci hi. Tua bangin ah tam het loh kawmkal le galkapte pen tam cih takin ah tam ahih manin ah a kikhahsuah ahihnate a gen zong om hi. Tua hi in ah hih dan teng et tak ciangin ah Taingen a galkap omsa khat pen tawm khat bekin a dal cih peuhmah pen ahi thei lo hi. Bang hang hiam cih leh amau i ukna sa khat pen a tula sim bang kuan ding cih pen muhkholhsa hi. Tua ahih manin ah hih CB makaite in ah amau bangci bangin ah ngaihsutna nei mawk uh hiam? Taingen la zo lo a Tedim lak ding cih pen a hi thei vet lo thu pian khat hong suak maw. Zaza bel hi thei lo ding cihna hi kei in ah Taingen zong kap ding tua khit tak ciangin ah Tedim zong la kawm cih khawng hi leh bel tampi tak pen nuam tuam kha ding. Taingen pen la kikap vet lo, kidal ciang bek ahih manin ah a kidal zawh loh tak ciangin ah Tedim pen hong lutsuak thei hi in ah tua hong lutsuakte pen amau tu laitak bang hi leh pen Sozang le Tedim kikal bangah mun nih bangah om ta cih khawng hi mawk ta ahih manin ah tua teng pen mi 200 bang pen pha kha dingin ah upmawhna om hi. Tua mi 200 teng kap pak nadingin ah zong hun tampi bei ding maw. Tua teng buai khop leh pen a Tedim lak nadingin ah van le na inntek sem ding Zoland te in ah sik zo mah ding hiam cih zong hi lai hi. Tua kawmkal ah Mindat lam pan ah galkapte a honpi khat kahto cih hi lai mawk ahih manin ah tu laitak thautawite pen amau i mun ciatciat ah a hat kei vua leh pen kilakna sate pen thautawite in ah a kidal zo lo ding dinmun hi ta ahi hi. Tua hi in ah Tonzang kila zo lai hen la, Rihkhawdal hong kila zo lai leh pen Zoland te in ah Tedim lak ding cih peuhmah pen a la bia thuai hi nawn lo hi. Khanglam pan ah hong thahat mahmah ding, CB te hong thahat kik mahmah dingin ah CNA te hong thahat kik mahmah ding cih bang ahi kei buang ngai leh pen Chin State bup pen galkapte khut sungah 80% bang pen a kitung thei kik ding dinmun a om laitak ahi hi. Mindat lamte in ah pen hong khahsuah kei a leh pen themkhat bel Chin State pen lametna om zaw deuh. Mindat te in hong khahsuah ngeingei a leh pen hih pen lametna om nawn lo. Ahi zongin ah Mindat te lam pan ah bang lungmuanna khat omna bel hih Mindat kikhahsuah zo leh pen hih Zakhai lam a dingin ah zong pen tampi tak pen lungmuanna om lo ding maw. Zakhai lam pen manawh suak ding dinmun ah tung ahih manin ah hih hong kahto SAC te pen Zakhai ten zong pen zaza phial bel a huh lo hong phamawh ding. Tua ahih manin ah Mindat lam bel lungmuanna bel om mahmah lai cih bel kimu thei phot maw. Tua lo Zogam sung hi ta leh Chin State sung hot news i gen ding pen tua zah hi in ci-in ah, tu-in ah banah video tomtomte ngaihsutna nei ni maw. Zalui langah Gencial, Zalui Gencial langah sitciang khat i hang. Tua pansa ang kahto kia un Gamngai Tualmu Mawngkel langah ang pei in Gelzang i hang, Mawngkel langah ang pei, Lomzang lang, tua langah ang suak ding sitciang khat. Tua ciang Mualkawi langah sitciang khat, sitciang thum i hang. Tua mi hi in tu laitak pen Lawizang Mual, Lomzang le Gelzang kikal ci dih, Gamngai kikal ci dih. Lawizang mual kal lei lam khat lang a pial lei Gelzang kipei, lam khat lang tonsuah lei Gamngai kitung ahi cianga Lawizang mual pen Lomzang khua hong suah kia hi a, Lomzang pen Tonzang myo ne hong suah in. Tua mi a zong dei phatan, thaupi, thauneu gin ci ta gin hi a. A sawt lo in Lomzang khua zong vanleng in bom khia in, khua sungah zong khat tu, khua dop langah zong khat tu hin, tua langa, khuagal langa te genna bel thum vei a gin za zong om, thum vei mu zong om, ni vei a ci tam zaw hi a. Hi in, tu laitak pen Facebook tung le group, Messenger group ciangah, i minam, i gam, i lei, i itna thu tam gen, tam gel hun i non sin. Eima i hi thei si le i sum i pai tawh. A sum a pai zong i nei man i si. I ne tang bem bom i a. I pia hun hi tan. Tua na singkasai pi a lomlom in bawl in singkasai tha ka lei na bo ci aw hi lo ding tu laitak pen. I Tonzang pen a gam zai lel lo, khua langa mual kuai ang pei ding te i kham na ding a mun om lel. Tua ciang Gencial Zalui langa ang kuan te zong a kot om. Lomzang tua na Mawngken lang pan ang pei ding te zong thautang kici ngai nei po le a kot gol lel lo, kikham thaw lel ding. Ai a thautang a tawp kha ding bek kizau hi a. Thautang kicinna le pen a kikham la ding hi lo. Tua mi khat pen mipi ten i thei ding. Tun minam ka it manin thu i genna le i minam ka it manin, i minam ka khual zen ci den kei in minam, i minam a dinga ta zata a te yi sian yi yo. Khantana nang i gamdanga Zo lai, Zo ngaina na ci pong maw a, zu za do na ci, ka ci ca zu za do a sim maw singin. Na ci te pen mun le mual leitang kician tung khat a thuneina ne nei si le nang a, lopai khuan, zah khuan ang kikhasan ziau ding nang a maimang ding hi lel na hi cia. Tu laitak a i Tonzang sitcawng, ZRA le galkapte sitcawng pen i nan zawh nadingin tu laitak ei gamdanga omte khut sunga om hi. Ei i dopi ding hi lo hi. Ahi hanga ei i bawlpih thei pen galdote kitatsat lo a lungkim ta a, a vui a tang i kicinsak ding thupi hi a. PDF Zoland te na ngai vo. Hih Suangzang padal i sihna vai pen ko i sat lup hi kei, amah sikhum nei, sikhang nei a, a si hi, amah natna tawh si hi ci. Nei ve ua maw? Na mat un dalana na mat uh ai ve. A si zong pen no i sat lup mai ve. A khe khawng zong a kitan. A pumpi tungah zong liamna mah hi zah taka tam. Maw? Dalan hi na ka sat lup uh hi ci lel ve ua. Amah damlohna khawng tawh a si hi ci bang. Sikhang nei in, sikhum nei in, tua sihpih hi ci bang. Sikhang nei, sikhum nei, a khe kitan ni maw? Ni thum sungah a pumpi tungah liamna mah bekbek om ni maw? Dalan hi ka sat lup uh ci lel ve ua, tu dong ciang zuau khemkhem sawm lai maw, zuau lette. Tu dong ciang zuau mah, zuau thu mah gengen ning maw? Hih bang thu kawng na gen uh nawi ne na leng um lo dia. Maw? Dalan hi na ka sat lup uh ci lel vo. Sikhang nei, sikhum nei, a natna sihpih hi ci. A khe kitansa si. A pumpi tungah liamna mah teng om. Ka buak, na buak lup uh ei lam. Mipi nawi ne na leng in thei vo. Zuau khem sawm lai ta zen. Mai zum thei ve ua. Gal do uh na le do lo. Mi do lai ten do ve ua. Galkap tua zahzah i Tedim gam hong lut lo dih ven. Tua na buai ngel ta ve ua. Mi do hun a gal do nadinga sum hong kipia teng makaite ne tum. Na thei uh na. Mi do laitaka gal do lo. Tun na sum nek dong kitheih cianga gal do ding, sum koi pan ngah ding, na gal do ciang hong kisupport nawn lo ta, kuaman hong muang nawn lo eh. Na thei uh hia? Padal zong dalan hi lo pipi a sum nei ta ciang na mat uh hi lai ding eh. Maw? Sum hong piak nop lo ciang na sat lup hi lel dih ve. No i lungsim pen. Zuau bulom tang bebe, zuau bulom tang bebe ke. Mi do lai khawng a do le do lo. Bangmah thei lo banga om. Mipi tungah gam tuamtuam ah huhna hong pia un. I Zomi naupang te a ding ci. Online sung khawng gen ngam zaw lai. No ip sunga guanguante gal le do lo tua laitak khawng a no. Na thei uh hia? Tuna mun tuamtuam ah Galkap dote dai ta. Mun tuamtuam a galkap a lut dite tu Tedim gam ah hong lut ta. Na beng uh a puak ta hia? Na sum nek khim teng uh mi kim in hong theih cianga galdo ding a kithawi pan. Na mau zum thei lo maw, makai hun, makai teng. Padau sihna khawng, a dam lohna sikhang nei, sikhum nei, a dam loh tua natna tawh si hi ci ziau bong maw. Na sat lup ngingei uh. Thuman gen lel ve uh a. Dalan pen hing khoi kul lo mah e, sat lup di mah e. A sat lup pen gen khe nuam lo se. Suangzang khuazang mang pen PDF Zoland a support mahmah hi ve. Na thei nop taktak uh leh. Suangzang khuazang na tel ding uh ei. Maw, PDF Zoland te thupai ziat a man loh dan. Galdo na do lo. Tuna Zomu mung kuat zang ta. Sum nei pia nei cite dalan hi hong ci ta ding e. Zomu mung tawh kibang e. Puimu mung a kibang e. Gamdang tengah sum khonkhon. Na thei uh hia? Zomu mung tawh kibang. Sum nei pia nei cih leh man, dalan hi ci man. Tua bang padal bang pen ko ma sum nei cianga man. Dalan hi ci ziau a man. Padal in sum a nget zah a piak nop loh cianga sat lum hi lel di e. A mat a dalan hi ci a man ei cianga a mawh sel na ding uh a. Tua hi lel ei ve PDF Zoland te ngen. Mipi a ding na sem ci. Mipi a nong vak. Na vanzat deuh mipi hong piak. A mipi mah buaibuai sak. PDF Zoland te maw, thuman galdo a kici na hi uh leh, a bang hanga tua na mi sihsak, na pa na mi sih pa uh thuman a thu gen lo na hi uh hiam? Maw, sikhum zunkhum peuhmah tawh a khut a keng, a khut a khe kitan lo dih hi. Liam lo dih hi. Na belh lup khak mah uh ei lam tak pen kithei hi. Na thah lup uh ei lam uh zong kithei hi. Maw, thuman galdo na hi uh leh thuman in gen un. Dawi zong kau zong kithum thei a, no kithum thei lo dih na hi uh leh dawi mangsa pang pa sang zong in a lo zaw na hi uh hi. Ahi zongin PDF Zoland te ka mipi galkap do mah na hi uh a, muhdahna hi lo in a, thuman tawh, thuman thutak tawh kalsuan nuam na hi uh leh tua misipa vai pen thuman a na gen dih uh hi. Maw, taktak a thuman galdo kici nuam na hi uh leh hih lai-a Malaysia om tuikukte a bang tawh vom gelgal pate khawng in dong na ngaihsut dih maw. PDF te thuman hi, tu bang liang tu ci kiak ci na gengen tun a khuk guen ve. Sikhang a keng, sikhum zunkhum a keng kitan kuaman thei ngei kiak. Thuman tawh kalsuan dih nei a ci nei uh leh thuman tawh kalsuan un. Mipite no hong kimuang ki to, mipite no hong it hon muang. Tu no mipite i dan that leu cin mipite fund lai sim sum na zon uh ciang a 10000 na ngah uh leh tun 1000 zong ngah nawn kiak uh teh. Mipite hih bangte pen thuman kici lo hi. Mipite nong gual thah thau, nong gual thau. Hih dan a mipi na thau. No i gal lelh man, no i gual lelh man khawng a mi mawhkhiat, mi mawhmat ahi zong, mi hau khat, mi sum nei khat, khat le nih in a hazat man a no kiang ang khia i mel zong theih lo hi. Ahi zongin hih kum 70 putek khat kim lai pen sikhum zunkhum tawh si hi cin, sikhum zunkhum tawh si hi leh a khut a khe a kitan diam, a khuk a kitan diam, a liam diam? Thuman galdo na hi uh leh thuman in thu gen un. Thuman galdo ci-in a la bek tonsak un la, a thu tonsem un. La a tak zong tonsem un. Zomite in pheng thah kei un. Ni khat ni ciang hi na thau pen na vawh bang uh at dih na no zong. Mi khat na thau a 20, 30 a si lel dih hi uh teh. Thuman tawh na gamtat kei uh leh dawi zong kau zong a kithum thei hi. No kithum thei lo a na hi uh leh zing khawng ciang na, na pansa, na pan dih uh hoih het lo dih, na mailam uh gualzo ngeingei lo dih na hi uh. Hih dan mipite nong thah thau uh leh. Zanni thapai maw, zanni thapai video kiten thei lo. Khatvei ni a ka video ten hanga report tam lo ina, zanni thapai kingah lo. Tuni kingah kik ina, ka gen nop masak ina, tua i padal tuahsiatna maw, tuahsiatna pen khatvei ni a ka gen pen Zolandte i laisuah a lai sungah mare thumveina warning ka piak uh hi. Ahi zonga maw, cidante tawh amau at bang a gen bek hi maw. Hinah ka behlap khatah volume liang lo ding uh hi, ngongtat lo hi cih dan khatinah va gen kha hi. Ei hang tua dan i cih hanginah na tuahsia takpi inah bangci ni liam le bai tampi tak tawh hong nusia maw. Hinah tua vai tawh kisai inah a unau a sanggam a tanaute pawlkhat kong theihsak nop a pen pawlkhat inah hong mudah tenah kei i thahsak dan khawng, kei i na khat vaihawm dan khawnga thu na zau khah ziazua hi. Hinah hih lai pan kong theihsak nop inah tua bang dan inah thu a gal pan ahi zonga hih bangci ni thautawi khat le khat kua thautawi kua thautawi ahi zonga pen thupiak theih om peuhmah lo hi. A phual a tualate i khensatna, a phual a tuala thautawite i gelna vaihawmna pen amau nasep hinah ko peuhmah tawh kisai lo hi maw. Hinah gentehna inah ZRA supporter ten zong ZRA thautawi khat tua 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 pa tua nu en thei keng ei, na tua cihsak o, nung na vatsak o cih peuhmah thu kipia thei lo hi. Hinah lawmte pawlkhat inah kei pen a tai a khan dan lulu a, keima vaihawm dan lulu a thu na zau khah hi. Hinah hi peuhmah lo hi. Hinah tua laitakin na zong pen kei gen laitakin zong pen a luang bangte a mante kimu nai lo hi maw. Hinah tua hanga zong hinah tua cianga gen phakik leng inah Zolandte i laisuah tua atna tawh kizui a, tua atna en a, tua tawh thu ka na suah hi maw. Hinah tua thuzau khahkhahte themkhat hong gen nuam ing ei. Mi khat na muhdah leh a thu dang tampi tak tawh thuzau khah thei hi teh. Hih daninah mi lutat tai a khan dan lulu bang dan lulu na thuzau khah kei in maw. Mihing khat i privacy pen thupi mahmah hi maw. Hinah hih bangin a thu na zau khah kei un. A unau a sanggam tanau in hong telkhial ding hi. Dena ka cih masak mah tak banginah Zolandte i laisuahna tungtawn at a gen bek hi inah kei lungsim thusuah a gen hi peuhmah lo hi. Khat bel ka genkhialh om hi. Bang hiam cih leh volume liang lo ding hi cih hi. Ahi hang na volume takpi hinah daninah tuahsiatnate cih pen kuamah kilungdam lo hi, zong dik kisa lo hi. Ken zong dik sa lo hi maw. Hinah a diakdiakin a teksia hi lai inah maw, lungnat huai mahmah hi maw. Hinah thu i cih pen hih dana na zau khah uh pen hoih het lo hi. Pawlkhat tenah a takpi mah sa ding hi maw. Hinah tua i thautawite khawng thupiak theih, ei i utdana sawl theih cih thadah ei kua hiam zong amau hong thei kei lai in ci maw. Cih dan hinah thu hehpihna tawh na zau khah nawn kei un. Privacy khat a chengchauh tawh kibang hi uh teh. Hinah bangci ni mailamah zong hih dana na thu zau khahkhah lai ding vua le pen Malaysia zong pen upadi meh nai ngan khat hi sam lo ahih cianginah ken zong thukhun omna bangmah inah kua kaungte ah koi dan hiam cih na ciamteh hi maw. Hinah kua kaungte inah kei hong zau khah hiam ka thu na ciamteh hi. Ahi hang pawlkhat a profile uh zong om lo, a man uh zong om lo hi maw. A profile uh la koih lo, a man uh la koih lo, a min bek uh om cih dan hinah tawhkalh ka sawnsawn lailai pawlkhatte bang cih dan hinah ko thupiak theih peuhmah om zenzen kei tua thautawite maw. Hinah ko pen tha a pia mare a support bek hi ung. ZRA support ten zong, ZRA support ten zong no i ZRA thautawite thu pia pong ve ua, koi lakah hong mang ding, hong mang peuhmah lo ding ei thugen khawng maw hinah limtak ngaihsutna tanzaisak ninah hinah tua teng ci phot ni maw. Privacy nawngkai behbeh lai le bel Malaysia pen upadi meh nai ngan hi lo hi. Tua cianginah palik zum khawng bang khawng pen kei zong a kisap leh Mi ka huh kiukiuna tawh kizui a, ka panpihna kiukiuna tawh a kilehsuk a kilehto, a lutsuk a lutto hi ing na. Mi dana kihihsakna, kiphatsakna, kicuanup loh mana a kipho laklak lo bek hi ing na. Tua dan hi na, mi privacy khat nawng kaikaisak nawn kei un cih maw. Hi na, Pa Dal i innkuanpih le a tanaute bel ahih leh hong theisiam un maw. Khatvei ni a ka gen pen volume liang lo ding hi ka cih pen hong volume takpi un a, nomah tawh kibang in a, a dah a kapte mah tawh kibang in a, kei zong dah mahmah ing maw. Hi na, ken zong diksa lo hi ing. Biak Pasian hong hehnem ciat ta hen maw. Okay, morning, morning. Okay, tua kong gen nop ah Thawng Thang. Tu Malaysia mah pan maw Thawng Thang. PDF lamah, PDF lamah thapia maw Thawng Thang. Hoihte na ngai aw. Na panpih le thuman hi cia, na panpih hi mawk ai cianga. Tu pe a man mah kan dingin pau ding e. Maw, kong deihsak a. Thuman lopi khat pen na gal di tam e, hi tengah Malaysia maw. Thuman ka genna nangawn zong a mun a phual a te i ong zaksak dan lianlian a thu ka genna leng zong maw. Mi ong gal neih nuam tam ci dan tam e. Messenger ong to kit, ong kito aw. Tampo mah thuman ka gen nangawn zong maw, thuman gen kong zong mi na sa mahmah e. Hi na, nang a pen thuman pen lo na gen pen mi tampi te na sa ding e. Deihsakna kong gen e. Online sung pan na thumuhna gen maw. Poisa ka ngei. Gam le lei itna tawh na panpihte panpih ding. Thuman e ci, thuman mah tawh panpih ding e. Nawi ne na lengin hih Pu Dal pen a kisat lum hi ci thei hi na. Nang Zolente thei kei, nang koici dan a pau ngam thei maw Thawng Thang. Gamvai na gen nop leh thuman gen aw. Thuman gen na leng zong gal kinei ei. Ong mudah tam peuhmah ei maw. Tua ken thu ka gen leh zong hih vaite khawng mah pen Pa Dal sihna vaite khawng online tua kitente ken a tuate tawh buai hi lo. A Suangzang khua pan Pu Lian tua dan a tua dan hong hihsak uh. Tua dan in na gensak ve. Cih dan a thupiak ka ngah ciang gen pan. Online sungah thu kigen tuamtuamte sang tua a mun a phualate hong gen pen man zaw e. Maw, a neng a tong a kithei. Nunga zong numei zawl gaisak a cite nangawn zong PDF Zoland sung pan makai Suan Pau tapa in a numei nih zawl gaisak ka ci zong a mun a phualate hong gen hi ven. Maw, tua vai la online sung kiten ngei lo. Tua na le hong mudah om lai. Na thei na. Tua hi na, nang a pen thuman vet lo. Nawi ne na lengin thuman lo ci a hong thei khat. Hih Pa Dal kithahna pen nawi ne na lengin man lo ci thei ngingei na. A bang dia na PDF Zoland a pumgup hi keng. A dam lohna tawh si khawng mawk pau lo ding e. Nang kammal khat hangin a mi tampi takin na sa mahmah dei ve na thei na. Nang i laisung nong kipawh ma khawng, laisung pa kuamah nong theih ma khawng in a, Suangzang khuazang in a PDF Zoland a support luai in na theih nop taktak leh. Tua na support te in a thuman in a ci na gen nop tantan a ngah pen. Gen lo dia ci lo. A man bangah thu gen ding, im lo ding. Maw, im lo ding. Nang pen na mit a na muh zong hi lo. Online sungah kiten khat pen thuksuk ziau. Zolandte tua bang dan hi kente cih dan khawng. Tua bang dan ahi a. Galdo hun zaw galdo lo. Tuate khawng pau ding e. Na deihsak le na gup taktak tuate khawng pau ding e. Na thei na. Hih kithah vai khawng tawh a man lo thu khawng tawh tua mah pheng pau kei uh, na gal di tam dei ve. Nda kong gensa mah bangah kei na leng lo thuman siset ka gen na leng lo. Ong gal bawl nuam tam cita tam. Maw. Na thei na. Tua hi na, pau lo ding hong ci hi lo. Thawng Thang hoihte na pau lo ding hong kici lo. Hih mi luang khat, mi a naihuai, mi tampi tak zong om ding. Nang pen mi khat i sihna pen ol taka gen khia ziau bong maw. Na kamah ol mah e maw. A ngai kik ta dih na tampi taka a sihna man lo. Nang gen dana hi vet lo ei cianga. Mi tampi tak khasia ding cih na ngaihsun le cin. Maw, kong deihsak hi. Online sungah Zoland na panpih na pau ding piatana kei. Zeda le sung ban zong mi na phin nop le phin poi sak eng. Hih mi sihna vai khong thu kician tak lopi, tel tak lopi pau se lo. Na gal di tam lo di. Tua hi ziau ei. Thu khong kan masa o. Maw. Kei bang pen zan dia gen kei ve. A Suangzang Khuazang in, a Suangzang Khuazang in ah, a Suangzang Khuazang ci kei ni, Suangzang pan. Pu Lian tua dan, Pa Dal tua dan, tua dan ni. Hong na gen sak o ci tak ka gen ei ka. Maw. A ding a tawng a thei pah lel. A gen khe pah lel kei a vai siang. Tua na leng ong gal bawl nuam ka ci. Nang online sungah kiten khat kam gen ziau, oltak a gen ziau. Nang kammal khat hangin ah Suangzang khuate mi tampi takin ah na sa lo om lo dei ve. Deihsak tak kong gen ei ve.